Jeka karorero kubwaje jewe ntaho nza kubona shikayo. Oya tuzi yuko ntitugiye kubaho neza mu majambo make, ariko twasaba yuko boca badukurikirana yamba bakaduha nk'agataye kugira dushobore kudandaza dushobore kubaho. Nkuko mubizi kwigenekerezo ry'icumi ukwezi kwa kane, inama nshikiranganji yabereye Igitega yarashizeho umugwi w'abashikiranganji batandatu barongowe na nyakubahwa umushikiranganji mu vyajejwe harimwo intwaro yo hagati mu gihugu. Abo bashikiranganji bajejwe igikorwa cyo gukurikirana ku munsi kwimura abenegihugu bo mu Gatumba batewe n'imyuzurira kandi bakabashira ahantu hatekanye. Abo bashikiranganji baragiranye amanama menshi n'abajejwe n'abagize urwego bw'igihugu rujejwe gukinga ibiza no gutabara abo vyashikiye. Twararondeye rero aho twobashira, twararonse isite y'imatyazo muri komine Mubimbi hamwe no mu Kabezi. Aho hose ni mu ntara ya Bujumbura. Dukoranye n'abajejwe gutunganya amatongo baratubwiye yuko aho tuzobajana Imubimbi hashobora kwakira imiryango 545, nayo mu Kabezi hagashobora kwakira imiryango 912. Twaciye tuja ku gikorwa cyo kwandika imiryango yifuza kugushaka kwabo kwimuka. Abanyagatumba rero benshi mwarabonye yuko atabuzima bwa kiremwa muntu bushoboka, cyane cyane mu bice vya Mushasha ya mbere, Mushasha ya kabiri, Kinyinya ya mbere, Kinyinya ya kabiri, igice ca Gaharabo. Abantu rero bariyandikishije, tukaba twararonse mu mwanya wa mbere imiryango 1493 yifuza kwimurwa. Ariko igihe twariko turakora igikorwa hariho abandi batari hafi babandanije mu nyuma baza kwiyandikisha, tukaba twararonse hafi imiryango 254 yiyongereyeko. Uyu munsi rero ni umunsi wo gutangura iki gikorwa cyo kwimuka. Twakoranye n'abafasha Uburundi mu iterambere. Murabona nk'imiduga igira idufashe kubashikana kuri site ya Matyazo yatanzwe n'ishirahamwe HCR. Imiryango iza kutwagwa narya mabisi mubona, nayo aya makamyo akaza kubafasha gutwara imizigo yanyu. Dutangwa igikorwa dutevye, mutubabarire kuko twifuza yuko uyu munsi byorenga tumaze gushikana Matyazo imiryango n'imiburiburi 100, irenga 100 n'imiburiburi. Nikorwa rero kizobandanya, hanyuma nukubahumuriza aho mugiye ni mu gihugu muhasanga abarundi bene wanyu. Hanyuma hari ibikorwa bikibandanya bihakorerwa, amazi yarashitseho, Croix Rouge yaradufashije gushikanaho amazi. Ikigo Buha kiko kibandanya cubaka amazu so twita abri d'urgence, n'amazu yo mu bihe nkimwe ni ibinyene, aho muza gushikiramwo mugabo bakazobandanya bubaka n'ayandi kugira ngo iyindi miryango ibandanye ibasangayo. Ibizuko vyo gukinjika vyamaze gushikayo muri iki gitondo. Imfungurwa turiko turazegeranya, ubushikiranganji bwo gushigikirana buca budufasha kubaramira mumaze gushikayo n'abandi. Hariho rero ubufasha buza gutuma mubandanya mubaho neza kurusha aho muzoba muri aya mazi. Umwanya wa mbere rero icifuzo ca leta nuko muva muri aya mazi. Murazi yuko hariho mbere nabo muri mwebwe bitavye Imana kubera bariwe n'ibikoko, bariwe n'ingona, abandi nabo bakaba bariwe n'imvubu. Ivyo bintu tukaba twifuza rero yuko bitobandanya. Hariho ibikorwa bizobandanya, abana biga tuzobafasha kugira ngo babandanye bigena, cyane cyane abariko begereza iminsi yo gukora ikibazo nabo nyene bazokora ibibazo nk'abandi. Turiko turakorana nabo kwa muganga kugira ngo aho hantu bahegereze ubufasha bwo kwa muganga, na cyane cyane ko harimwo abageze mu za bukuru canke abana batonya
baba bafise ivyo basaba kwa muganga imbere yuko bashikira ibitaro bishobora kubatunganiriza hakaba haraboneka ubufasha bw'ibanze bwihuse bwo kwa muganga bubegereye. Twarabiyumviriye rero ubuzima ko bwo bandanya bugenda neza bubaho neza. Hanyuma icifuzo nuko iyo muroye ho kubakwa muri ya ntumbero y'imbono y'igihugu, imbono igana 2040 na 2060. No kuvuga ko aho hantu ivyigwa bizokwerekana mbega n'imiryango ingana gute izoca ihaguma kugira ngo bahabe hari gisagara gifise amazi, gifise amatara, gifise amasoko, gifise amashure, ibitaro. Aho rero tuzovuga tuti aha hantu ni gisagara koko. Abazoba batashoboye kuharonswa ibibanza aho hantu tuzorondera handi hagati mu gihugu, ariko nsabe ntibisubire kuvugwa nka kwa kundi umuntu avuga abandi bakumva ivyo bashaka. Nyakubaho umushikiranganje yavuze ati tuzobajana mu masite twatoye ya Mubimbi na Kabezi, ati naho hose tuzoronka ibibanza bishobora kubakira, ati nk'Imwaro n'ahandi. Muga abantu baca bumva ngo muzojanwa Imwaro. Duhinduke rero tuvugane ubutumwa tubwumve uko bwavuzwe, tureke kubwumva uko dushaka yuko buvugwa. Aba bantu rero abatazoba baronse ibibanza aho hantu bazojanwa ahandi. Ndeke kuvuga nk'Imwaro mvuge nk'Imakamba n'ahandi. Vyumvikane rero ko ibi bikorwa biriko bikorwa mu ntumbero yo gushigikira bene gihugu babeho neza gusumba uko babayeho uyu munsi. Hanyuma aho muzojanwa ni mu Burundi, hari n'abandi barundi. Icifuzo ca leta nuko muronka aho muba, mukazoronswa aho murima, mukazoronswa aho mukorera ibikorwa bibatuma mutera imbere, muteza imbere imiryango yanyu, abana bakiga, bagakura, bagakurira mu buzima bwiza nk'abandi barundi. Ubu rero tugira dutangure guhamagara. Duhamagara umuryango ucuzanana, umukuru w'umuryango acazanana n'abagize umuryango wiwe. Ivyo bafise baca bavyuriza mu ikamyo mubona ngaho imbere yacu, nabo bace baja muri irya bus. Mugerageze mushiremwo ububangutsi n'ubukerebutsi. Umuntu mubona naho yoba yaranditswe ivyiwe bidatomoye muturya kara, umuntu tumurindirize, kuko iki gikorwa kiraba abantu b'abanyagatumba. Umunyagatumba nawe n'umuntu afise inzu yabomowe n'amazi igihe yayibamwo. Ufise inzu mu Gatumba ikaba yabomotse irimwo uyipanze, harafashijwe uwarayipanze, twaramufashije kuja kurondera ahandi. Uwo nawe arafise aho yaraba umunsi bomoka. Uyu munsi abo batwihanganire, turaba imiryango yaba mu mazu yabo kandi ikaba yabomotse bayibamwo. Mpisemo ku buryo mbona ko hari ibibazo narose byerekeye uruzi, kuko tumaze kumara imyaka 5 yose turi mu mazi ataho dufise turara. Itongo rikaba riri mu mazi, aho umuntu atazokwiyumvira kuzosubira no gukama amazi umuntu atakwiyumvira ko yokama. Nico gituma jewe mpisemo kugenda vuba. Ibigiro hazi none twe twumva ngo ni Mubimbi. Twebwe dusaba ko leta yobandanya kuturabira, kutugarukira, ituraba, ntice itujana ngo dusigaye gusa hama tudashobora kubandanya tugira ibibazo. Urabona twe twamenyereye ahantu hashushe, kumbure hoba hakanyari, hama bazobandanye baza kuturaba. Ikindi naco ca kabiri nibaza, numva ngo harateguye ariko ntitubizi ko hateguye, ariko vyiza reka tugende turabe ngene bimeze. Jesi nanditswe bivanye n'ukuntu nari nibarutse, kuko mfise ikibazo. Umugabo wanje yarapfuye apfa muri bamwe bapfa ivugizo.
muri cya gitero rero amaze gupfa umva sinarose umuntu wo kumfasha kugira ngo aze kunyandikisha nanjye nari nibarutse banditse namaze kwibaruka sinaroshe ukuntu noshika kwizoni kwiyandikisha nuko nanjye bonyandika ama nanjye nkazanirwa ibyombo nkagenda n'abandi n'abana twarabajije twumva ngo abatanditswe ntibarimo urumva turarindiriye tubaze ico kibazo mu dushikira imbere mu tubarize natwe twimuga mu bandi